Udah kata iya, Pil. Mana gue begini ya? Kagak ada kemajuan. Kalau saya lihat-lihat mah nih, Bang, ya, dari congor abang dan muka abang, abang mah hidupnya gak bakalan berkah. Cuman gua kurang berkah gimana, Pil? Gue pengen kayak orang-orang. Jarah yang jauh gua uber, yang deket gua uber, yang ke sono juga sama. Mana masih begini ayah? Bang, numpang tanya. Eh iya, nanya apa nih? Ah, Aswan. Aswan tukang kambing. Iya, udah betul. Abang tahu kuburannya di mana? Anaknya sih kagak tahu kuburan babanya sendiri. Makanya datang ke kuburan baba itu jangan cuma setahun sekali. Ini mah jangan-jangan lu setahun sekali juga kagak kali mah. Baba, Baba. Ada orang nggak ya? Kagak ada orang. Takutnya ada orang doang, malu, gue mah nangisnya jelek. Baba, maafin kita, Pak. Kita baru ngelongok ini, aduh. Bang. Duh, jangan dah. Ditanyanya nyelonong ayah. Nyesel gua nanya tuh orang. Waduh, maranin. Kayaknya kedengeran kali omongan gua. Nah ini. Lo, Pil. Lu sendirian aja? Iya nih, Bang, kita sendirian aja. Oh, kira mau marah sama gua kali. Aduh, mendingan lu, Pil. Masih bisa nyantai. Mana gua mah? Untrak antrok, untrang antrung. Kagak ada kejuntrungannya. J, kan bisa begitu, Bang? Udah kata iya, Pil. Mana gua begini ya? Kagak ada kemajuan. Ada yang maju congor. J, itu mah udah lahir. Kerja begini gua. Baru gua 3 bulan. Udah di SP gara-gara meriang sehari doang. Buset, parah amat itu pabrik. Udah iya, S P-nya nggak tanggung-tanggung lagi 3. Suwe udah itu mah, Bang. Barang mau usaha gua ini, Pil. Bingung usaha apa sekarang. Usaha odong-odong kagak manjang. Anak orang nangis mulu, asal gua geot. Ngeliat muka abang kali serem. Gua gencet kakinya. Buset. Gencet. Iya. Bingung ini gua, gimana ini, Pil? Kalau saya lihat-lihat mah nih, Bang, ya, dari congor abang dan muka abang, abang mah hidupnya gak bakalan berkah. Cuman gua kurang berkah gimana, Pil? Gua pengen kayak orang-orang, jarah yang jauh gua uber, yang deket gua uber, yang ke sono juga sama. Mana masih begini ayah? Bang, dewek mah nih kalau kita lihat-lihat sama tetemenan, jodar. Apalagi mau saudara, jodar jasa. Datangnya itu dewek, lebaran doang. Jarah ke kuburan orang tua sekali setahun. Bang, Bang, kita sih bukan so nesetin tua bangka. Nih, jarah mah nih yang deket dulu, nggak usah yang jauh-jauh dikejar. Utamain makam keluarga, nenek, engkong, apalagi baba sama mama. Tuh yang bikin berkah mah, Bang. Hidup. Ih, iya juga ya, Pil. Kalau dipikir-pikir, gue mah jarah. Kemana gak nyampe. Yang jauh gue paranin, sampai yang ke sono-sono gue paranin. Mana ke kuburan orang tua sama saudara mah. Malah gue kagak saba-saba, gue lengkain. Nah, itu dia, Bang. Sebabnya abang kagak berkah hidupnya. Dewek nih jarah ke sono ke sini. Kalau makam keluarga orang tua dilangkahin, kagak berkah, Bang, hidupnya. Jangankan yang mati, orang nih yang masih pada hidup dilupain, sedih hatinya. Ini mah kita bukan sok-sokan nasihatin tua bangka. Ini mah ilmu kita yang dapet dari guru kita, kita sampaiin sama orang yang lupa. Iya, Pil. Gua gak banyak-banyak makasih itu sama lu. Udah ngomong-ngomong, gua mau ke makam orang tua gua dulu dah. Ya. Nah, dah, sekalian tuh kalau ada punya rezeki lebih mah ya, anak yatim. Iya, biar makin bener. berkah. Heeh. Udah gua pamit dulu ya, mau ke makam. Iya dah. Assalamualaikum. Salam. Begitu. Makam orang tua Sabak. Beneran nih ada orang nih. Bang, numpang tanya. Iya, nanya apa nih? Itu tahu kuburan Bapak Aswan? Aswan. Aswan tukang kambing. Iya, heeh, bener. Di, berarti lu anaknya. Iya, udah betul. Heeh. Abang tahu kuburannya di mana? Anaknya sih kagak tahu kuburan babanya sendiri. Makanya datang ke kuburan baba itu jangan cuma setahun sekali. Ini mah jangan-jangan lu setahun sekali juga kagak kali mah. Ih, pegel. Udah iya bang, ini kita nyesel. Makanya ini kita mau jarah ke kuburan bapak kita. Abang tahu nggak di mana? No, kuburan baba lu mah no. Yang rumputnya tinggi-tinggi, yang tebel. Habisnya nggak ada yang ngoretin sih. Ya udah bang lah, kita ke sono. Makasih bang ya. Iya dah. Kasih tuh bang. Heeh. Aduh, anak muda zaman sekarang. Kuburan baba sendiri aja kagak tahu. Pegel lah ya. Bener tak kagak ini kuburannya? J, iya ini. J, Baba. Baba. Ada orang nggak ya? Kagak ada orang. Takutnya ada orang doang, malu gue mah nangisnya jelek. Baba. Maafin kita, Pak. Kita baru ngelongok ini. Aduh. Kita ke makanya baru kesini, kita mau ada niatan. Mana kita masih begini ayah. Punya bini mematian mulu. Kita makanya kemari gak mau ada niatan, Bapak. Bini mematian mulu, usaha begini. Kita pengen ngejual rumah. Sama Bapak dikasih teh kagak. Kan bergerak. Mbak, kadanan ada lebih mau bakal-bakal kita kawin, diizinin tak kagak? Itu bergerak sendiri. Ini mah kagak diizinin romannya gua kawin lagi. Action. Apa tadi? Action. Ya, mau gimana, Pil? Udah gua mau begini. Action. Action. Oh iya. Ipen gue iya. Jadi action. Bang. Nih, dewek mah kalau kita lihat-liatin, jangankan nama saudara,